Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1 yayi ke na kutuba, ya keleke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi ya luzolo me bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie mpe na Europe, bika Tata Nzambi toma kupesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Bubu yayi beto ke kilumbu ya samedi, bampangi ya luzolo, le 2 avril 2022. Bika Tata Nzambi toma kupesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Bampangi na munu, mu ke na disolo mu ke budila beno na ntangu ya bubu yayi. Mbote na bampangi nyonso me bakama na Angola, na Luanda, mpe bana ya Asoremaka na Cabinda, Nzambi toma kusakumuna beno. Beno mpe me bakama kuna na Matadi, komina Matadi, komina Mvuzi, komina Nzanza, mu kuzimbakana beno ve. Beno me bakama na Boma, na Muanda, bosi na Tshela, na Mayombe nyonso, ba fleuve nyonso, Nzambi pesa beno ngolo, pesa beno yenge. Beno mpe me bakama kuna na Soyo 1, Soyo 2, Soyo 3, a Mbengu Mbengu na Matadi. E bosi kuna na ndambu ya défunt Papa Mikalukidi, mbote na beno. Beno mpe me bakama kuna na Luangu, na Fwansi, mu kuzimbakana beno ve, na Mpalabala ya Matadi kwandi. E bosi kuna na Pikambi, bampangi ya luzolo na Kinzau, beno mpe me bakama de Mpozo ti Cataracte na Luozi na 10 secteur, mbote na beno me katuka na Papi Mavuzi. Beno mpe me bakama na Kwilu Ngongo, bosi kuna na frontière ya Lufu, beno mpe me bakama na Congo Brazzaville na Pointe-Noire, beno mpe me bakama kuna na Gabon na Libreville mpe na Afrique du Sud, mbote na beno. Bampangi na munu, ya vwandaka na tata mosi play, vwandaka na kento na ni, ani vwanda mpe na bana tatu, bampangi ya luzolo. Tata yayi kilumbu ya nkaka vwanda kwenda na kisalu, bampangi ya luzolo, ba tutakana na camion, tata yayi kufwaka. Mbala mosi kento bikanaka na bana tatu, bampangi ya luzolo. Ntangu ba me zika bamafwa yayi, bampangi ya luzolo, mambu lutaka, après bamvula mingi, bampangi ya luzolo, luzingu kumaka ya mpasi, bampangi ya luzolo, beno me zaba luzingu na bwala, façon ya ke vwandilaka, bampangi na munu. Kilumbu ya nkaka, beno me zaba mama kaka ke débrouiller ke samu na kudikisa bana yayi tatu, ke na kutangisa bana yayi na mpasi nyonso na kifuta na ni, bampangi ya luzolo. Kilumbu ya nkaka, bampangi ya luzolo, maza vwandaka ve, mama me tubila bana, lokola déjà be me lamba fufu, me lamba déjà madia nyonso, beto kwenda na rivière, beto kwenda baka maza, comme ça beto maka kwiza, beno sa yobilaka mbala mosi, beto kwiza kudia mbala mosi, bampangi na munu, ba salaka yau. Mais mwana mosi sala bikana samu na kukengila inzo, bampangi na munu, mama na bana zole ba kwendaka na rivière kuna, ba kwendaka kubaka maza, bampangi ya luzolo, bana mpe ba profiter ke ba yobilaka. Ntangu mama me kuma, ntangu mama kuyobila na kati ya rivière, ame tubila bana na ni: Beno monter na zulu, beno vingila mu vwanda na ntwala, mu na yobila kwaku. Mbala mosi bana place ba vwandaka ba me mona tata mosi me luta, bampangi ya luzolo, ani vwanda fi mbuta mosi ya ba âge mosi ya ba 57 ans, bampangi ya luzolo. Ntangu ani me luta, bampangi ya luzolo, bana me zabisa ni: Oh, mama beto ke na kuyobila kuna, ame tuba mambu ve, mu na kulutila pembeni pembeni, bampangi ya luzolo. Ntangu tata yina me luta pembeni pembeni, ame kuma na ntwala kuna, mu zaba ve kana ni salaka incarnation, bampangi ya luzolo. Pas même 5 minutes, bana kuwa mama ba ke na kuboka: Eh, me kufwa, me kufwa. Or que, bampangi ya luzolo, tala ngando mosi ya nene ya ndombe ame baka mama na bau. Ani me banda kubenda na maza, bampangi na munu. Mama ke na kukanga: Au secours, au secours, ani kupepula bana na ni, bana me meka kulanda, bampangi na munu. Kasi ya vwandaka retard, mama yayi kufwaka na kati ya maza, ngando nataka mama yayi. Bana place ba vwandaka, ya pesaka bau kiadi, ba me banda kusambila, ba me banda kudila. Mpeve ke na kutubila bana yina, muntu ke na kusala façon yina, ke tata yina muntu me sala bamambu yayi. Bampangi na munu, bau kulumukaka, ba kwendaka place yina tata yina lutilaka, bampangi na munu, ba sambilaka, ba sambilaka. Or que tata yina, bampangi na munu, ani bikaka kinyumba na yandi place yina. Ntangu tata yina kitukaka ngando, ani zona vutuka sa ni kwiza baka bilele na ni place ani bikaka, or que bana yina ba baka bilele na ba yokaka yau, tata yina moyen ni vutuka diaka muntu ya vwandaka ve. Bampangi na munu, ukunanga muntu kana yonzika. Yandi monaka ani me luta mayele na inza yayi, ame kudia muntu, ame nata ngando, ame nata muntu na maza, ame kufwa mama yina. Yandi diaka bilele na ni ba me yoka yau, bampangi na munu. Alors, ba vingilaka, ba vingilaka, ba na mona muntu ve na nkokila. Or que ngando ani, moyen ani kituka diaka kele ve, bampangi na munu, ani vwanda kukwiza na inzo na ni, ani kwiza kota na inzo, mais ngando. Bampangi na munu, ba monaka ngando yina, bantu nyonso vwanda kuboka: Eh, ngando, ngando, ngando. Mbala mosi, or que kento nani zabaka secret ya bakala, na me tuba ya ke ngando ve, ya ke bakala munu, ba me tuba non, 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 ya ke ngando, bampangi ya luzolo. Luyalu bulaka ngando yayi masasi pe ngando yayi kufwaka. Beno me mona, bampangi na munu, Bible ke na kutuba, ukunanga muntu kana yonzika. Vo nge muntu weti kuna mu nsuni, mu nsuni si wayonzikila. E vo nge muntu weti kuna mu mpeve, mu mpeve si wayonzikila. Bampangi na munu, na inza yayi, kana nge muntu zona kuluta mayele na muntu nyonso, kisala nge kutikaka bangando kudiaka bantu, kukitukaka bamboma kukanga bantu na bamfinda, mpangi na munu, diambu nini ke na ebandeli ke na nsuka ve. Va ntoto mbangi, mu zulu mbangi. Bamambu mingi na kusalama na babwala, bampangi na munu. Bantu ke kwenda kuteka maza, bankaka ke na kituka bangando, bankaka ke na kituka bankosi, bankaka ke na kituka bamboma, samu na kudiaka bantu na inza yayi. Mais Tata Nzambi ke na mazulu, yandi ke monaka nyonso, bampangi na munu. Ya ke vwandaka mbote mingi, nge muntu nge salaka yimbi, nge vilula madiela na nge, samu na kilumbu ya nsuka, nge mona Nzambi. Mais kana nge muntu, nge na kudiatila toujours na nzila kitombe, bampangi na munu, nsuka ya ke vwandaka mbote mingi ve. Beno tala bamama, bana yayi babikanaka ba orphelins. Mama yina vwanda kulambila bana yayi. Mais mama yayi kwiza kufwa samu na nini? Ngando me baka muntu na maza, bampangi ya luzolo. Tala force ke vwandaka na ngando. Et pourtant, kana ba vwandaka na maza bawu kuna, nga ba kwendaka na rivière ve. Mais façon ba kwendaka na rivière, bampangi na munu, kuna na maza, tala mama yayi kufwaka na maza yina, ya ke kiadi mingi, bampangi na munu, na inza yayi. Yau beno yina beno ke kuna na babwala, bampangi na munu, beno sala kukeba mingi, beno sala keba kukwenda kuyobila kuna na ba rivière. Kukwenda nge mosi ve. Et puis, il faut kuvérifier ke toujours, est-ce que maza yina beno kuyobila ke vwandaka bien? Parce que bamaza kaka ke vwandaka très dangereux, faut kubaka ba précaution, bampangi na munu. Beto sala keba. Même beno ke kwenda kuna na bamfinda, beno fweti kuzabaka est-ce bamfinda yina bamboma ke vwandaka ve. Kukwenda nge mosi ve na mfinda yina. Bampangi na munu, nge na kwenda place kuna na mfinda, beno ke sala bilanga, mwa fidichette ya nge kele, mwa finsengo. Samu na nini? Ya ke fweti légitime défense, nge lenda kutana na mboma, nge lenda ku se défendre, bampangi na munu. Mais na nyonso, bampangi ya munu, kima me luta ngolo, e kaka lusambulu. Beto sala keba na inza yayi samu na bantu nkaka ke kitukaka bamboma, bantu nkaka ke kitukaka bangando samu na kudiaka bantu, bampangi na munu, beto keba. Beto zaba ve inza yayi beto na kukwenda wapi, tata, mama, beto sala keba, beno ke kuna zinga kuna babwala, ba place ya façon na façon, beno keba na bamaza. Samu na bamaza kaka ke vwandaka bangando, surtout nge kana nge ke nzenza, avant nge kwenda maza yina, mpangi na munu, yuvula. Yuvula bankamba, kukwenda kaka ve nge me kwenda kaka kuyobila, mpangi ya munu. Samu na bwala nyonso ya ke na bamambu na yau. Yuvusa est-ce que maza yina mu na kwenda kuyobila, bamaza ya ke na ba problème ve. Samu na bamaza ya nkaka ke lundaka bangando, bapembeni na bamaza na bapembeni na maza, bamboma ke vwandaka ya nene nene, bankaka ke vwandaka mingi, côté ke vwandaka babitika, côté ke vwandaka banseke, ba ke vwandila mingi kuna. Alors faut kusala très attention. Parce que kana nge me kuta mboma ke na kutambula kutu, ça va un peu. Mais nge me kuta mboma ya kuzingama, keba, mpangi na munu. Ya ke vwandaka très dangereux. Parce que mboma me kalekila nge mu ntambu, surtout kana nge na zulu ya inti, mpangi ya munu, yandi ke toma kusotele nge, me baka nge yimene. Beto sala keba, bampangi na munu. Beto tambula na Yesu Kristo, beto tambula na Nzambi, Nzambi toma kutanina beno, bampangi na munu. Mu zaba ve na mambu yayi me katuka kubudila beno histoire, leçon nini beto na beno beto lenda baka na mambu ya, bampangi ya luzolo. Émission Ndinga Mbote, Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi na munu, beto longa bana na beto. Beno muntu ke kwenda kuyobila kuna na ba rivière, bampangi na munu, beto sala keba. Na bamaza yina ke na kukukula, bamaza yina ke kukulaka ve, nyonso yina, bampangi na munu, beto sala keba. Il faut kuyuvusa mbote. Kukwenda ngulu ngulu ve. Parce que kuyobila na kati ya maza, kana maza yina ke na babibulu kuna na kati to bamboma na pembeni pembeni to bangando ke vwanda kuna to ba hippopotame, nyonso yina ke très dangereux, bampangi na munu. Beto sala keba, beto sala keba, beto longasana, ya ke vwanda mbote mingi. Bantu nyonso yina ke na bifu kwenda kukitukaka. Parce que bankaka ba masa kuvandisa bawu na bakindoki, ba sa bikila bakindoki na batata na bawu, ba ke kitukaka bamboma, ba ke kitukaka bangando, samu na kudiaka bantu. Diambu nini ya ke vwanda na ebandeli ya ke na nsuka ve. Bampangi na munu, ukunanga muntu kana yonzika. Nge muntu yina nge kitukaka ngando, nge kitukaka mboma, nge kwenda baka ba magie, nge mu zaba wapi samu na kudiaka bantu, kunata bantu na bamaza, bampangi na munu, ya ke na nsuka na yau. Malongi yayi vwandaka Tata Nzambi pesaka na Papi Mavuzi, yandi tubila na beto nyonso na inza ya mvimba, beto vwanda na keba, beto zaba kuzinga, bampangi na munu. Place nini nge kwenda tula dikulu na nge. Samu na bamfinda mpe banioka ke vwandaka. Bamambu nyonso yina faut kuzaba place nini nge kwenda kutula dikulu. Bankaka kutu nge monaka na mfinda, yandi me leka na mfinda, yandi ke na kumona lokola ya ke inzo na yandi, bampangi na munu. Beto sala keba, beto sala keba. Surtout na bamaza. Parce que bantu mingi ke kituka bangando. Keba, mpangi na munu, luzingu ke mosi. Mu zona ve mbazi ya vwanda trop tard, nge tuba, kana mu zabaka. Parce que ngando me kabaka nge na maza, mpangi na munu, yandi ke na ngolo ya nkaka, yandi ke nata nge, nge ke na ngolo ve ya kunwana na ngando vana, yandi ke nata nge. A me kanata nge, mpangi na munu, yandi ke toma kudéchirer nge, yandi ke kudia nge, ya ke mbote ve. Tata Nzambi toma kutanina beto, yandi tanina bamakanda na beto. Tata Nzambi toma kunwanina beto, yandi pesa beto ngemba na kati ya bamakanda na beto. Yandi ke Nzambi, yandi ke bika beto ve, beto tatamana kusambila. Va ntoto mbangi, mu zulu mbangi, mayangi mena kwa bavelele mu ntima, kadi bawu si bamona Nzambi. Ya vwandaka ya beno mpangi, Papi Mavuzi na France na Paris, émission Ndinga Mbote, kana Nzambi ke zona, beto ke mona ba émission nkaka, bampangi ya luzolo. Bye bye.